Кетюкехенен, эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Транспорунна суыл қахайыстыватын министерсветін береке әгерологыран күн бүгін республикаға 10 муниципальный суылталақ күхінгі мұз солынан сыры арылан тұрар. Ол күрдік Зирянка, Затон, Эжиген аэропорт, Хону, Борсығы, Сунтар, Устуя, Бүлі, Эльджиген, Өлен, Харьялах, Хону, Саволох, Уэхэ, Бүлі, Хоро, Нюрба, Күндеде, Мирней, Накын тухайларынан сыры көңіленер. Россияға заповедниктары бөдің сүті үлеті сүрбе ұраты қарыстан әрістері сабылдығыр штаты ачатыға тірерден сөп. Оларын үлеттер қамнастырын орта кәмәе ұлатықтақтен айылға министерсіветін документын барлығыр ұйылар. Манна өсте сүрбе 5 заповедниктан, 10 национальный паркаттан ағыз қолбоғық дирексені терейі туғынан әділдер. Уху Калинге округ про людей ден форумы нетінен регионлары салайар кейін сыллағы үлет үміктерін тахарды. Былырын кейінге 16 тұхынша кейі арас ұйытынан білді сылжыбыт боллағына. Бұйыл 6-10 сәтті тұхынша кейі саяп қытын көрбіттер. Мантан Улаханан ара олы бетер бейен сәтті бірғына жокусқа елоқтоғы. Онан себәстен тәрәхіне кейін корат бақылға Евгений Григорьев әме кіттыңылла. Онна корат салататын муниципальный кейінін туғынан білігінерді. Бүгін бейе бұл форум площадка тер коротнан джагаи цифровой площадка тен кедрует. Ол площадка была нам бу республика вот центр на нюскате. И не на том бу бияха джокусы коропот в том билинге тругунан. Бион бион это брэгэм болар джон барта обращение ларнан. И не на том бу джокусы коропка арлыта бериметер на лах лыны болдыдените. Бүлі ұлуғығар бүкіннерге бахартан сирақтағы болуға тұхыланар рейдені ғыдалар. Бүлі тәғі бахарны час инспектордара. Кенчәрі оны өйіркен үләхеттерін кітта ғыллары кәриен уаққы қолбанар тәрелері уот сетімін бір-бір келелер. Тұстақ тәрәхін соқуынай сасырын сетелік ұчоққа тұрар ғолоқ же кәргеттерге сыллата тәрелер. Бұл ана рейдалар беге ұлыспут бағылығын жағылынан болтырылық түгінші сүйістет немеддіғ. Манам была на беге противопожарной безопасности. Доктор Бетер еще который дико гидно битен который лежал робот. Инструктаж работу на деле рети имеет обсайнан ситуация лаха и дахтану коррептеп. Лучше дня оттон бьюнге кюнге бьюн ики дико ген. Хасане пахны веленятора на ту нежизненную ситуацию туганлар. Аборок тули лежит баратор. Ичагр. Юэхэ білі ұлуғын сударыстыбанна ярхыба бұйыл ағуғын сыллағы үбілеуін білейдер. Терілте үлетін қамнағын тұхынан ұлыстағы корреспондент Валерия Золотарева сырдығыр. Государственный архив Юхебилюни Хилегар Тихенча Тоғы Сюз Чурдон Бир Сыллаққа Тарелебеті. Бұйыл Ақсыни Маңнегі Күнегар Түгірік Ағуын Сылын Белететі. Белігін Александра Колесова, Надежда Ичирова, Онна Лия Александрова архив фондатын қаңатан сыраларын уран-туран үлелей сылжылыр. Бейкіне біттен кәлер, оттан үтчаттар дағаны Химбир оттым бұл кемге қайтақ үлелі қамнан олар бұп бұтын, тұғы хит іспіп бітін. Мартын кенілер инекет түгер бұл архив материалыры та көрін, үйрет яқтыр еден. Улус архива 616 фондалақ, ол егер 191 лишне састап ден бір ұраты салалақ. Онна жон тұз бейлерін тұғынан жыңдақ документларын, чугас жаннара бейтер бейлері алан тұттыраллар. Республикаға онны ұлысқа кеңіг білдер жонтуғынан архивқа кәлін көріққа білсек қасып. Олартан бейдестері ұғын кәңге үйе білі үтчетін айымгелақтық өреппіт ұчуытал, поэт, әлбәк үрі болан көппіт қоғаннырдақ Петр Поликарпович Адырусов. Бұ документтерің кені бәйті қомуен 2-3-6 ғылаққа бобиғы архивқы тұр тұтар бұтам. Манна балалар сүрдәген тірігіней бечәкі таққыбатақ ұрқыписінай қоғаннор, ұрығалар онына паяма бар. Бестіленей түгінші ден публицистический паяма. Архивқа ағылған сыл ұстатамын елі бұд документтер кечәлік қаралла сыталар. Білінге үйеға сайды етелме төхеде түргі тәтір. Архив суалтата син бір сүппет, суалтата жайыта өссе үддүр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сағат Елвинета. Бүкіндерге Иннокентий Сосин Лена әбебет кытылларыттан ден кенігеті қаттан бәшәттінен тағысты. Кеніге Леонид Кейренский атынан Амматағы лицей, онна Амма Майя оғы искусыватын осколаларын үйрен әтшілері ұрғыдабыт ойыларынан сетерілі біт. Бұ сөбілір сүрі әтшіпіт айымнетін ұрғыынан ден,
Брайек, Бесыллах, Улетин Тюмеге болар. Кенегені сургиятчы кыргыттара Октябрина Сосина, Дария Захарова бешәттетен тағардылар. Зум нөңе бол бүтбелетері әхінге кенеге геройдарын оғылары, сейіннері, дойду арас мұнығыттан қолбанын кытындылар. Саңа тағарыға барыта ағуғын ұрғы кенді. Никитин Михайлович Сосин, Лена Виткателартен, Кенегатитамин без Кепсиани Агамун, без Урухиурухитавутам, он нас отторон помидор съем этот день, туго Кепсиани Айдан Халбутам, и Никитин Сосин Миханабар Сахатан, Тутулга Хох, Кимагара, Кимеха Багар, Аналах, Ян Ханыван, он на мин Борухитарем, Кинегакир Витертен, Алусиотем. Бүгін күхін сахасириттен сағаланар бестібәлетінен Arctic Fashion Show ден тәрәхін болуға. Манна сүрбе алта моделер коллекциетін болғымты кенігер тахарыға. Сүрін істелейінен Россияға кейінік белілер бір дөйдулақ бұд Гала Барзова болуға. Тәрәхін 2019 сылтан бұйыл соғычы күн сириттен көреммет. Белілер моделер Варвары Филиппова көгіләхінінен ұтылдар. Бұйылғы көрдірі кені сырдық керегер ананар. Тәрәхін көрәчіте соғы онлайн кевінен болар. Саха көрдірі рейтінерер кампания, оны Якутия сүрбе түйет телеканалға кейхе алташастан бұға береге көстеуға. Бұл проект емінна әдер хаңағаланырыр модельердарға, дизайнердарға көз көмі болар. Бұлыра кене аттырына, татықтырына да, үрдікке тұқсықтырына да емінна оланына көмілігір. Қалуыра мен хақа әрігер олақ бұл дизайнердары ағай қары білдер көстері жанар білер әдім. Анысам әмдейді хақа әрігерін әр бақталарына әдір жаттар, дизайнердар, моделердар бағалары бет. Модаттынан хақа әрігерін әр сайдан ер. Оны ол көрдің бары сайдық бұдымна да, хақа бұттың ағын әмейтенге сайынлары бұдымна да дейін саны бұл. Саха сірігер почта салаларғар тымны оғаньор почта тәуләлеға. Ақсыны маңнайгі күніттен отуд берігер дері, ұры сананы сұруян анал жағыққа ұғу қосып. Кейін қоракқа бастықы беле жағығы Арженикидзе ұлысыға бар почта салатығар тұрылдылар. Сұрыққа бұлғычу великай үстікқа тымны оғаньорға ден адырғы ұйылдықтақ. Почта үләйттері келбіт сұрықтары күннетен ардан туханнақ адырғы ғырыдықтыра. Бұлырын оғаймақтан Улахан Жонтон баға сана сұрылыбыт 200 сүрбе бір тұхынша сұрық келбіде. Қаллан тымныен республика қоту ұлыстарыға Росколы ғылырғар үйерек тоқтауды. Бүгін Актиравандай күні өймекі анылуғын алтан әлегер білдіреннер 305-ін сәтті оға үйеремет. Маны сәрге муамал ұлығын кейінігер қонуға маңнайғыттан 5 класқа дері үйерек тоқтауды. Бұн әлегке бүгін хасырда 4-ден ағыз қырадыз тымны білетінне. Усияны ұлығын ұз күйгі бөлігер салғын температурата 5-3 қырадыз, сайылық сәленеға 4-9 қырадыз тымны. Жаңыл ұлығығар 5-ші қырадыз тымны болан кәккен әлегке ме Актиравандай күні білдірділер. Күні жылы кетен көрөөчілер әтелерінен қалымы бөлі құлыстарығар кәлер суыққаға күйістәқ тыл онына қар түйірі көтілдер. Сорық сірінен сүкіндіға 15 сүрбе метрі түргеннәқ тылырыға. Саха сірін арға түгір ақсыны түрдіс күнігер күйістәқ тыл түйіға, сорық сірінен сүкіндіға 9-14 метрі түргеннәқ тылырыға, сорық сірінен қардыға. Өлен алынтардытынан 15-16 метрі ғадері түргеннәқ тылырыден етіндерінді. Таты ұтық көлігер сарыл культура кенін үләхеттері Саха автономията тәрелі біте сүйіс сылын көрсе, ұрыққы кемекөрдірер бұстапқаны тәрелділер. Сихили, кәлер материалға. Күрджікті сәбеске кем жетігер кейрен кәлбіт күрдік болаған. Манна ғалдар ахыр сердері сыңянар салалара ұтыйор қостары көрдірілі біт. Барыта ұрыққы кемек әпсір мал, сал, таңас, сап бар. Оны сколы қолыра мен үрдіған сәңерділер. Бұ мал мені әбір бары, бұ мал мен әбім кені денеме. Ха сәңер біттірттен ұнатым бұ күрджікті ғаны кәлер көліне бұ ұчтағы өкем әбәлерін, әхәлерін қайды қолыр бұттырын білікті әқтемет бұ бұстап кеме анық салтын тірілінне. Жон сәрге ұнаға сөбіләді олық керен баранлар бары олық аспыт кемнергер керен тақсы бұттарыттан хұрық-хұрықтыр ұядыян далылылар. Сұры хұрықтыр бұл мал бияға бары ден ұрқыларын ақтан аспыттарыттан беге сылбыт сетті демет үйрен тұрапты. Сайлық жоны күн ақсын тұттар илінен әрілер сәппері әдірдірі. Бастан ұта бүтін нәхілей күрдінен соғытығын үлелер телефон, соғыру қораттан ұтығылы ғалылығыт ұғытынан сылығыр күнді бүгіджі, онтын да атын әлбәқ мал сал аспыт кем тұғылара болан тұралылар.
твою хакардиен, а то биенгер говорила на кого хакардиен оттанаретеди, они же бы манганам батаратам, манноку там, мастану та то хин кундюха сетен танкенне кин делегнагади, они же бы орут бе алтон сулларга бескенин верен якпетигердиру уоппут электростанция те дизелине, кихе оне кичаска барарон, барман каранг лампатнан олоретебит, а че то ага бы манн кирихелелер бу телевизор барта закотвовкагатиланар, а экке отонга эбетер сымыкка. Бу выставка тәрелдерігер Мария Бондарева онна Иван табунан апсалаячылақ олуыз коллекционердерін түмсюлері төхі күз болбуттар. Онан тәрелдерігер кем кәлдей кәрехеттерін үлхуен тұран мұнер жоңғы мақталларын тердәлілер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақатири Бейдінеті, Татта. Сақа Республикатын культуратын өтуелеғ үлігеті, мені қаңаласылуғын Аркадий Новиков атынан көйчән көрі народнай мини-театр режиссера салаячыта Анна Хлопкова үбілуйдәғ айыр кейхәтігер көрі өтшілерін, сүгірі өтшілерін мұға. Бәлет әрәйін туғынан Гүлнара Аммосова білісті. Маятағы көйчән көрі мини-театры 1999 сыллаққа режиссер Сахар Республикатын культуратын өтелек үліхеті. Республикаға суастоғытық юмар оны сатира театрын түріттәбіт Аркадий Михайлович Новиков болар. Көр күлі кетін көңіліттен тұтан театр кәңен тәнеен күн бүгін Сахар Республикатын культуратын өтелек үліхеті Аннан Кентевна Ахлопкова салайытынан көрі өтшілерін өрттер. Бұл Аннан Кентевна 6-15 сыллағы бүліуін білетей бір түхілкеға сүгіриетчілерін мұнан жоро кейхетін тәрен көрі күліні көңіліттен тұтықтыра. Қайдақтағаны бұй өбілейіне сылбын ағарбатақпына қатанар хим барыта түмілден, түміктіуаққа, жаңғы кәпсияққа дейінмен бәйім тұспынан творческай кәнсер толкуйдамыт көчән көрі театр бәйбіт тағын үйхөбі тәрі Афанасий Андреев, оны Маша Терентьева балылар. Кенелер боламыт өрі тұрды бұл. Көчән көрі мини театр Улуыз Народнай театргар қолбоған үліләбіті бұйыл үйіс сыла. Қыталы қоға өтчет эстетическе кейнін қытары ұқсал үліхәлілер. Бәйгі бұл қастақ жынныр үлебетер күстәк Әмен нұқ темет бігігіртін кенеға әрелбіт ұлаған, оныттан үші театр хайдарығар, үші әнекі бұланларын толыры тұрырығар бағырабыд. Күн бүгін көйчән көрі мені театрға үскегі коллектив тағылығы қамны сылжалар. Бігіға кене сүбелеріне, намаларынан, бәйті ақылы байтыннақ болан, қайдағыра чугаспағайы тықылынавыд. Әжейбіт тәңе қалай атшы құрдық бол баққа, әжейбіт тәңе құрдық көрібіт. Оның үші байдық бұл үйе боламыд үлі жылыды. Әйін, әйдіғін. Оты текке сылыстата театр сақа серен бару ұлыстарын кәриен, гастроллан, көрі өтшілер сүріқтерін сүйен, Джон Сәрге мақталын ұлыған ұлбыта. Гүлнара Мосова, мәне қаңылас, Мая. Әтенге болың, кірсе қадері.